Simba, król lew. Odcinek 44. Radość. Najdroższy, ślicznie dziś wyglądasz, kochanie. Nie nurkuj. Ochlapiesz mnie. Farna? Kimba, Bobby, co tu robicie? Przyszłyśmy do ciebie. Chcemy poznać naszą przyszłą bratową. Widziałyście te wszystkie zwierzęta? Oczywiście, one zawsze migrują w stadach. Patrzcie tam. Wygląda, jakby przybyły ze wszystkich stron. Tak, jakby przybyły na jakąś specjalną okazję. Ciekawe jaką. Pewnie chcą złożyć hołd nowemu królowi, który nie ma dla mnie czasu. Farna, obowiązkiem króla jest dbanie o wszystkich poddanych. Witajcie. Wciąż jesteście nierozłączni. Czyżbym wyczuwał zazdrość w twoim głosie? Oczywiście, że nie. Cieszę się, że się kochacie. Dziś jest ślub Simby. To dlaczego jego narzeczona jest taka smutna? Kocha Simbę, prawda? Ślub ma być niespodzianką. Lepiej wyglądam w czapce. Lepiej bez czapki. W czapce wyglądam bardziej odświętnie. Tylko nie zapomnij jej ściągnąć w trakcie ceremonii. Wasze czapki wyglądają naprawdę ładnie, ale wasze buty są całe brudne. O nie, patrz. Wyczyśćcie je szybko. Musimy już iść. Dobrze wyglądam? Specjalnie się wykąpałem. Na pewno jesteś czysty, ale przybyło ci futra. Po prostu mi zazdrościsz. Jesteście gotowi? Prawie. Sprawdzę, co u Simby. Pierwszy raz widzę taki tłum. Zróbcie przejście. Dziki chcą przejść. Zajmijcie miejsca po bokach. Środek ma być wolny. Dziku, przejście powinno być szersze.
Słyszeliście? Zróbcie więcej miejsca. Gdy potrzebne są wyniki, trzeba wezwać Dziki. Zróbcie przejście. Zróbcie przejście. Słuchajcie się Dzika. Przydałoby się jeszcze trochę kwiatów dookoła tronu. Małpy dają sobie świetnie radę. To niespotykane. Są wdzięczne Simbie, że wypuścił je na wolność. Królu, podobają ci się dekoracje? Są piękne. Dobra robota. Dziękuję, pani. Nie ma za co. Chcemy, żeby Farna miała ślub, jak na prawdziwą królową przystało. Będzie zaskoczona. Twój tron wygląda cudownie. Zazwyczaj śpiewasz, gdy jesteś tak podekscytowany, kanarku. Nawet nie wiesz, jaką mam ochotę, ale muszę oszczędzać mój głos. Czekam, aż Farna się pojawi. Myślisz, że się czegoś domyśla? Chcę, żeby to była dla niej niespodzianka. Nie martw się, ona nic nie podejrzewa. Farna myśli, że zwierzęta rozpoczęły migrację. Simba, z przyjemnością odprowadzę Farnę do ołtarza. Każdy by chciał. My też chcemy ją odprowadzić. Idealnie. Brakuje jednego kwiatka. Proszę. Popraw te liście u góry. Jesteście gotowi? Simba się niecierpliwi. Chcę, żebyśmy poszli po Farnę. Będzie tak pięknie wyglądała w koronie. Chodźmy, król czeka. Wielki, będziemy na ślubie. Nie każmy królowej czekać. Dziku? Tak, panie. Mógłbyś tu przyjść? Stańcie w szeregu. Stańcie w szeregu. Zachowujecie się skandalicznie. Nie powiedziałeś nam, żeby stać na baczność. Nie wiedzieliśmy, co robić. Co? Nie wydałeś nam żadnego rozkazu. Przepraszam. Dowódca nie powinien popełniać takich błędów. Może w takim razie Dzik nie powinien dowodzić paradą weselną. Spójrzcie na to z drugiej strony. Przecież przeprosił. Wojsko przecież nie będzie się domyślać, co ma robić. Trzeba go zdegradować. Stańcie w szeregu. To boli. Ktoś mnie uderzył z tyłu. Spokój. Macie być cicho, jak stoicie w szeregu. Spokój. Zajmijcie swoje miejsca. Wszyscy na pozycję. A jednak się go słuchają. To niesamowite. Do przodu. Marsz. Lewo, lewo, lewo. Lewo, prawo, lewo. Zasalutujcie. Przepraszam za opóźnienie. Do twoich usług, panie. Generale, chcę, żebyś eskortował tu Farnę. Zrozumiałem, wasza wysokość. Kompania? Złóżcie hołd królowi. Do twoich usług, panie. Niech żyje król wszystkich króli. Witajcie w naszym gronie. Prawo zwrot. Marsz do przodu. Lewo, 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 prawo, lewo. Generał ma niesamowity dar. Dziki się go słuchają. Byłbym głodny, gdybym musiał tyle maszerować. Lewo, lewo, kompania stać. Baczność. Generał ma całkiem dobry głos. Naprzód marsz.
W lewo zwrot. Zatrzymajcie się. Lewo, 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 prawo, lewo. Nadal chcesz, żebyśmy eskortowali księżniczkę? Chodźmy. Wasza wysokość. Zrobiliśmy koronę dla Farny. Jesteśmy jej oddanymi sługami. My też. Dziękuję wam. Lewo, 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 prawo, lewo. Lewo, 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 prawo, lewo. Lewo, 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 prawo, lewo. Co się dzieje? Witajcie, księżniczki. Nasz pan, Simba, prosił nas, żebyśmy natychmiast zaprowadzili was do niego. Natychmiast? Co się stało? Nie martw się, księżniczko, wszystko w porządku. Chodźcie z nami. Widzisz? Przestraszyłeś się. Jesteśmy tu na twoją cześć, księżniczko. Ten dzień zmieni twoje życie. Dlaczego nikt mi nie powie, co się dzieje? Nie lubię niespodzianek. Nawet jeśli ta niespodzianka jest dla ciebie? Dla mnie? Nie jestem przyzwyczajony do towarzystwa kobiet, ale to chyba oznacza, że ona się zgadza. Księżniczko Farno, będziemy mieli zaszczyt nazywać cię naszą królową. Jesteśmy do twoich usług, wasza wysokość. Wielki, jesteś gotowy? Tak. Zrobiliśmy to dziś rano. Hurra! Hip, hip, hurra! Tak nie mogę brać ślubu, muszę się przygotować. Nie musisz, księżniczko, wyglądasz cudownie. Simba już się niecierpliwi. Lewo, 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 prawo, lewo. Farno, zechcesz zostać moją żoną i królową tego królestwa? Będę najszczęśliwszym lwem na świecie. Tak, Simba, chcę być twoją żoną. Hurra, zgodziła się. Patrzcie!
Jeśli któryś z was znów się zaśmieje, będzie musiał zrobić 2000 przysiadów. Pora na życzenia. Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Arborze, cieszymy się, że przyszedłeś. Dziękuję, Simba. Nie kłaniaj mi się. Cieszę się, że mogłem poznać twoją ukochaną. Ja również się cieszę. Arbor jest królem naszego lasu. Mieszkańcy lasu składają wam najserdeczniejsze życzenia. Jak miło cię widzieć, Arborze. Szkoda, że inni nie mogli przyjść. Oni są obecni duchem, Simba. Wiem, czuję to. Jak się ma mama wilczyca, Oli, Oliwietta i Oskar? Prawie bym zapomniał, mam dla was niespodziankę. Specjalny prezent ślubny. Dzięki niemu Farna będzie mogła poznać wszystkich swoich leśnych przyjaciół. Tędy, szybko. Już czekają. Mama wilczyca. Simba, widzisz mnie? To ja, wilczyca. Jesteśmy tu wszyscy, jak dobrze znów cię widzieć. Nie mogę uwierzyć, że masz już żonę. Pamiętam, jak byłeś mały i bawiłeś się beztrosko, zupełnie jakby to było wczoraj. Kocham cię z całego serca. Zawsze byłeś odważny. A teraz jesteś królem. To dzięki tobie. Gdybym nie miała już swoich lat, przyszłabym zobaczyć koronację. Gdyby nie ty, nie osiągnąłbym tego wszystkiego. Tęsknimy za tobą. Czas zatańczyć. Możemy? Tak. Specjalnie z tej okazji weselne wydanie piosenki o dżungli. Co się stało, generale? Dlaczego jesteś smutny? Coś mi wpadło do oka. Co to ma znaczyć? Jesteście żołnierzami czy tancerzami? Gratuluję wam. Gratuluję. Dziękujemy, generale. Brawo!
Simba, Farna, mamy nadzieję, że niedługo odwiedzicie nas z dziećmi. Obiecujesz, Simba? Oczywiście, że cię odwiedzimy, Augustynie. Do zobaczenia. Żegnajcie. Dużo myślałem, odkąd zostałem królem i podjąłem pewne decyzje. Kanarku, mianuję cię naszym nadwornym śpiewakiem. To zaszczyt. Chudy, wielki i zwycięzca, w przyszłości będziecie trenerami i instruktorami tańca moich dzieci. Możesz na nas polegać, panie. Balu, ciebie mianuję głównym szefem kuchni. Brzmi ciekawie. Wężu, ty będziesz moim strategiem, a ty, Jelonku, będziesz moim zastępcą. Pantera będzie mistrzem ceremonii. Ludwiku, ty będziesz moim zwiadowcą. Dziękujemy. Wszyscy mamy nowe obowiązki. Zwycięzco, pójdź proszę po pioruna. Już idę, panie. Poczekaj. Ja pójdę po niego. Widzę, że jesteście nierozłączni. Piorunie, doceniam wszystko, co dla nas zrobiłeś. Dlatego będziesz pomagał Balu w kuchni. Simba, dziękujemy ci za wszystko. Skoro teraz już jesteś królem, moglibyśmy wrócić do domu. Jelonek, Pantera, Balu, Ludwik i ja najlepiej czujemy się w dżungli. Pokonałeś Tygrysa, zostałeś królem. Wiedziałem, że kiedyś to musi nastąpić. Rozumiem cię, wężu. Dziękuję za wszystko, co dla mnie zrobiliście. Nauczyliście mnie, co znaczy przyjaźń. Pantero? Już dobrze. Będziemy się odwiedzać. Dziś mamy się cieszyć i śpiewać, a nie płakać. Zaśpiewajmy Państwu młodym piosenkę o dżungli. Weselną muzykę słychać dookoła Kilimandżaro. Simba jest jednak trochę smutny, bo niektórzy jego przyjaciele muszą go opuścić. To nie będzie łatwe. W następnym odcinku przekonacie się, jak zmieni się życie Simby.